è salito fino a là? Non ha finito, vero? Ah, non ha fatto. No, no, non ha fatto. È fermo. Mica guardo. Facciamo il giro? La facciamo? Perché? Perché no? No! Ho bucato! Merda! Merda, merda! Fanculo! Che guarda. Oh! Oh! Fai il giro, Mauro. Fai il giro. Mica ce la fai manco a girare. Guarda qua, oh! Mauro. Ho bucato! Oh. C'ho la bomboletta per gonfiare tanto. Che culo, speriamo, cazzo. Che fate con verde? Sicuro. Una volta ti dai intendi e bam! Porca erba per strada. Speriamo che... Non ce l'ha fatta salire? No, che c'è un po' di sicuro per Ma tanto uscire, non sono tornato a passare con questo, normale. Dove fate? Ciao, cazzo. Quando me lo riceverai? Perché spesso serve un cazzo. Che palle oh!